Iye basi. None basi ni uyifise kandi n'amazi Jewe mabura. nta base mfise. Se kweli ubu kweli ndakuraho ibirayi. Wewe musore Kweli wewe nirongera ibirayi kweli. Sa? Amahoro mabu. Nibiki kuri kuriyanagura wicaye ngaho. Reka ubwo ni ingorane. Ngorane ziva. Nazungurutse karitsiye zose zigeze muri Muyinga zigiye nabuze umuntu kweli yoshitse basi je nirongera ibirayi n'ukuri Sa? kw'Imana. Se Ngo ngwiki? ntako ntagize unkoze ko wese nahize umukobwa wese je yokwiyemeza kumwiyoba je nirongera ibirayi nabuze. Ibase ngo ubwana ahangayitse. Ibase ngo uronge ibirayi. Ego, Be ibirayi Imana. uronga hoho je katani ibyo mu. Yesu. Eh? Ibirayi bibiri Uronga aya byonyene. mabuye none. Ibirayi bibiri byonyene. Aya mabuye nivyo birayi canke ayo maguru yiwawe. Oya biranyegeje je nk'ubu nyeretse iyo basi gusuka nyemera gusuka yiye wallahi nobironga neza no kavuga ati jewe no mwana yaronze ibirayi. Wewe urabe neza. Je kweri menga nari kuyiguha mbwa nuko ata ivyo birayi atavyo mbona. Oh, oya shampanze n'ubuzima ndakunda ukati musha kurimo. Nivyo birayi gusa bihishije biye wabibise turaba. Wenda biranyegeje we gusa nyemere kiyo basi uyibe je tugende hamwe iyo basi je kwinirongera ibirayi uza kubukoza. Aha nyene base niyo yakoraje izishinga wiyanaguye ngaha. Jewe rega narizi ngo ninzara ufite mu nda. Kubera mvuye gusuma nagira mbe ndaguha hamwe umuhugu urarya. Oya sinzara Ma, kure ibirayi byawe yomba dawe biri mu kanwa. Ibirayi bibiri byonyene n'igitoke kimwe byose biragendana nibyo ngendana naje uyu munsi byacafuye umucafu uri wose ngene yibasiye kuba byukantinza nye nkirongera ubu bukozi. Ma, ndiko ndagenda nimubona wose gushika iyo ngiye ngo tugende ndayigura. Ubwa njye ntabonye ivyo birayi. Burya ndaguha amakoro. Ndakuvunagura. Mabu turakoze kuba unyemereye kumpa ibasi je nkirongera ibirayi n'igitoke canje kimwe. Jewe rero menga Tugende ubahehe. Mbahehe. Mbahariya. Sawa kunyemera kumpa ibasi nkirongera. Rero urabona ko nariko ndatanguye gusoma. Sawa. Ingiti, ingiti, aho uciye hose ingiti, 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 mw'isoko ingiti, ingiti, mu kabari ingiti, ingiti, mu kirori ingiti, ingiti, n'abana bato bumva ngo. Ndakuzanira ya base guma ngaho. Serena ifise. Yesu. Ehe ngiyi rero. Ehe ngiyo rero ibase ngiye kukuzanira ya mazi. Erega amazi urayafise niyo. Nibyo gufata bibaye nibyo guhaye ibase ibyo washaka. Mushika wari uyifise. Oya ngiye kukuzanira amazi gusa si ibase washatse. Reka no kukuzanira amazi Yesu! yayo. Basi sinashaka nabwo yarimwe niyo. Kumbe rero nawe. Urumva ndayitwara yenda ibiri. Erega ibasi niwe uyifise kandi n'amazi Jewe mabura. nta base mfise. Oh, uzopfa nabi. Aho uciye hose ingiti, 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 mw'isoko ingiti, ingiti, mu kabari ingiti, ingiti, mu kirori ingiti, ingiti, n'abana bato bumva ngo. Wewe kugera ucho. Ni ibi nyene ubona. Ya base barayimenya. Iye basi. Iyi.